Joto rangchakni takhuk tei bukhuk chwng, chwng obo haino mangpili tubunai, tubui ma phaikha norokni bwskango. Obo wngkha TTAADC Khumulwng Salkahati. O thaiono belai kheno khatungjaknai mangpili obo wngkha sikla sikli rokni bagwi tei hai buma bumor chakra phano wngmano. Aborokbo sep tongo. Tei sikla sikli jara rwng swrwngnairok rwng nogo thangmani yagulo haino time tongkha hwnkhe ba norok oro khaiwi tam ma khainai, norok background no tam ma khainai, abo sastoni bagwi belai kheno kaham wngnai. Chwng obo haino mangpili wngkha tei chwng bwskango tubui norokno swlai swlai khlai phunuknai. Puila nini sinimung sakani. Dara, ani mung khe Subham Debbarma. Subham Debbarma, nwng obo hai je oro gym je khlai tongmani, joto lukurokno tubui oro center je khuluk tongmani, bwswk mane bisi rok. Bisi le talok dara iko 5-6 mas wngkha. Mani hwnkhe iko talok 5-6 mas iko talok 230, 230 to 60 members wngkha. Bising jotono regular rok phai tongbai. Mane o je phaimani member rok bwswk jora hachal rok. Hachal to bahut hachal tongo dara borok emon oko motivate wngjak, mane tam nai fitness aswk motivate wngjak baksa no oko oko pai tongo. Kwbangma borokno onek hachal kwrang mane ma hwnka mane tamsa bai dara tamsa oko khe oko khe mane aswk hachal khe baksa Mandai ni tongo, Jompui, Takarjala, khe Mongkhor. Hingke tei hachal hachal tongmani. Mane borok phaikini kunu borok mane license de khai nai khe hostel hai khe tongwi khai. Borok nok ni hostel license. Hingke nini torof twi kunu tongwi khainani abo hai rok se. Ani yang khe chwng ang khe sop sop ringya. Abo hai kwrwi na. Chwng tabuk video ni bisingo taibo thanglainai, chwng silainai, rwk rwk khlaiwi chwng yang khe abo chwng nailainai, tamo tamo khaijak tongmani. Oke, leg curl, leg curl, leg extension. Obo tamo khe aswk khe. Biyani bagwi. Oke. Obo. Norok bujibai khna tamo chwng mati kisa kisa chwng phunuknai kaisa kaisa khlaiwi. Obo khe nini shoulder press. Obo achugwi. Obo khe nini shoulder. Obo khe nini chest. Obo khe jara bohok gwnang rok bagwi abs kha bagwi. Oro dara khuri. Jara bohok kotorma nokhornai rok. Oro mane bohok harumani jaga. Obono, abono phunukdi to, camera ni nani bo ba khai phunukdi. Bohok noknai rok ni obo se. Omo khe sakya khe, hak khe na. Obo, obo sibo, obo yak na. O side ni. O side ni. Yang dumbbell section. Yang dumbbell section. Nwng oro je omo hai khe je swrwngwi tongmani, je gym khlai tongmani, o Salkahati o, bwswk bisi rok wngkha? Emne to ang khaimani 1.5 years wngkha. Agi alada jaga khai tongmani, tabuk oro opening mani pore hwnkhe jephru opening starting o din simi ang oro no khai tongo. 6 months. 6 months choli tongo. Kami rok boroni? Ang to Montro. Hwnkhe nwng obo hai swrwng thani o, mane nini tabuk sorirogo obo hai ma tong, puilani swrwngma bai, tabuk swrwngma bai. Emni to changes to different wngkha, agi to kisa sori tongmani no ani, hwnkhe join khaimani pore hwnkhe to difference wngmani bagwi no tabuk ang continue khai tongo. Ulo bo continue thangnai. Tabuk nwng swrwng tongmani bisingtwi lukurokno tei sikla siklirokno nini kwchwng. kwcharmung to sikla sikli rok tabuk je ahaino nogo tong tongnai ba fitness ni bagwi kisa saimya rok borokno phaidi hwno join khai phaidi. Karon tabukni dino chini chamung nungmung jotono changes wngwi thangkha, chamani bo kunu organic se kwrwi kha bahai. Mane kom wngkha, hwnkhe chwng je chamani no bo chwng detox khaina nango. Hwnkhe exercise ni through no chwng omono chwng narwgwi mankha hwnkhe chao. Hwnkhe oro chwng thani o kebengmung rok borokni noda nukjak tamo? Kebengmung to nukya oro, janjani phaio, khlaio, thango, oro kunu kebengmung kwrwi, janjani jodi help nangma khe help khailaio. Karon omo wngkha nwng weight tisamani manwi, sori dukhu manwi mano, hwnkhe help rok sanlai khe help rok khailaio, oro kunu kebengmung nukya kho tabuk. Swrwng thani rogo phano fit rok lengwi rok thangma rok nukha. Tabuk swk jora tei nukna kwlaiya kho. Hwnkhe jokhon fit rok wngwi thangkha hwnkhe, mane bo hai khe naithok khlaijaknai oro borok tei nini side o. Chini je tabuk saimano jora tei khe to jodi wngwi no thangkha hwnkhe gana to hospital tongo, nang to twlango. Hwnkhe jodi bongni friend circle ni bisingo jodi twlangkha ba twlango, or else to chini owner to tongo no, bini to daityo no, bagwi jesphano thangwi bini to daityo ba chwng phano as a friend circle jotono twlango. Hwnkhe norok khlai mankha na lukurok hasteni. Obo haino joto sikla sikli rokni bagwi omo hai kaham khlai kwrwi. Norokni deha saisto rok kaham khlainani, jara bohok nokhormani, jara patla wng tongmani, norokni je body figure rok je mane wngya wngwi tongmani, loose wngwi tongmani, tight khlaina rok, borok bebak no saka. Tai obo to hachalo thanani kwrwi. Kwbangma Ambassa hai khe ba Agartala rogo thangwi norok thangwi khlainani hwnkhe bwswk dikdiyari malkhung rok bai thangwi lasui khlainani hwnkhe bwswk norok tei norokni rang khorok chongno. Hwnkhe obo wngkha Khumulwng thai. Tiprasa rokni city Khumulwng thai, o city o no Khumulwng no norokni kaham sep. O sep rokno norok yakar kha hwnkhe, nukhung nukya hai khe tong kha hwnkhe norokni loss kwlainai. Loss bo bai khe loss wngnai hwnmale, obo hai practice rok khai khe se, gym rok khai khe se, borokni thani o tai kisa rok sukrok kwmao, kwmaui thango. Belai kheno kaham. Norok dati dati khlaiwi o center o phaiwi norok joining khlai phaidi. Oro wngkha phungni 5ta ni simi wngkha na, phungni AM 5ta ni simi sarikni 10 oko PM jora. Omo se jora tongo, long se nai nai se, bwswk jora norok khai mani. Oro norok malai phai, oroni je manager tongo busa, oroni chini boss sir bai norok malai, tam bo wngwi khaina na. Fee rok bwswk rwna nang, norok direct khai samai manai. Bini khuktwi bo chwng norokno reply rwnai, bo bwswk jora oro manwi rok nawi tong, tam bo hwnkhe khlai jagwi tong. Chwng next o thanglai nai, hambai norok. Bung tam tongo? Bai, thik. Hari tai chwng kwrwng kwrwng nai. Puila puila yak sadak bai duburo. Bini bagwi gloves bo tongo, gloves. Gloves tongo na, tongo na. Puila khe mane chanda se. Iko, mane khali, khali bai buruk la. Tamo khe yak rok ni, bokhorok ni, kubui rok ni, mane problem rok ni thangwi mano. Omo hai kubui thangkha hwnkhe, ano violence rok thangkhe problem deha ni. Mane chanda se. Iko, mane khali, khali bai buruk la. Tamo khe yak rok ni, bokhorok ni, kubui rok ni, mane problem rok ni thangwi mano. Omo hai kubui thangkha hwnkhe, ano violence rok thangkhe problem deha ni twi kothe twi mane problem phai mano. Obo oro tongo, to o kubui no oro mane boxing khaikha ta. To boxing khaimani bisingo puila puila ba khakla rok sakrani. Aste aste khe ma thangwi ma. Judur mane running, jokhon je running khai phuru bo mane twrwk twrwk ma khai khe nai. Olo mane wngte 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 borok khe dosnai dosnai wngte 100 jora oi mani. Oro khe juta rok na, juta rok yang kisi camera yang na. Jara khela khainai, o je gym khainai rokni manwi khwnwi rok, nokni juta rok tonmani jaga, joto naithotok tongjak, bwswk tongjak. Kunu mungsa phano oro mane kunu mane chendra medra kwrwi ta, ekdom fresh, kwlai oro tongmani. To norok ayang bisingni hapainani khe bo norok jani jani jutano phunugwi hapainani. Yang tei mane yango, iko yango jotono oroni bagwi, jotono line khlai, jotono line khaikhe, khaikhe hinkhe leng bwle na, lengo khe tamo khe kisa rest rok mano, khe rest rok mana kha hinkhe tamo long to khai tongnai bwle na practice rok, khe kisa rest bo nango borok. Chai paikha hinkhe, mai chai paikha hinkhe rest bo nang bwle na, deha ni twiwi, mokhe ni twiwi. Chwng tabuk oroni je practice khlai tongnai rok, bwswk bisi rok wngkha, bwswk year rok wngkha, bwswk man rok wngkha, tamni bagwi bo khainani nangkha. Abo kisa norok ma khaina. 10,000 ni sinimung kisa rwgra di. Ani sinimung, ani sinimung khe Sanjit Debbarma. Sanjit Debbarma bo kami ni phaikha? Ang Chengpro kami ni. Chengpro kami ni. Nwng oro khlaimani bwswk bisi rok wngkha? Ang bisi to prai to 6 month roni. 6 month. 6 month. Tamni bagwi nwng khainani nangkha o gym rok? Gym khaimani khe health and fitness ni bagwi. Khe? Age ang bono ekdom keram tongmani. Ekdom keram tongmani se na? Ani weight aphuru 52 se tongmani. Ang gain thangkha, 61, 62 o hai wngkha. Tarpore ang tabuk 30 o thangkha. Tabuk bo bahai ma tong? Tabuk ang ekdom sori aram. Ekdom first class na? Borok bai bo hamjago bo, ona ni sori thik thak wngkha. Ekdom gym khai teisa poriborton nukha, muscle rok khaijak nukha, borok ang teibo khusi mano. Borok khnai mankha, belai kheno mane tamna kwlai ekdom mane tongthotok wngjago. Borok ni mane deha je prothomo bo khaiya phuru, hai practice khaiya phuru dehar patla wngwi tongmani, sitra wngwi tongmani. Tabuk oro phaiwi dehar bini skin rok tight wngwi, ekdom figure kaham wngwi, chwla naithok wngwi thangkha tabuk. First class, first class wngwi thangkha. Ta bini dehar ekdom kwrak kwrak, sok hai wng tongbo ekdom first class wngwi. Tai tam norok naitongba, phaidi oro khai phaidi, hwnkhe nwng prothomo bo mai chaimaya rok bai wngkha. Oi, ang to. Tabuk khaimani bisingo mai chai mankha tamo. Lengmani, leng thangkhe khuda bo wngo. Bwswk na? Leng thangkhe chwng mai chai mano. Je kono samung khai khe chwng mai chai mano. Kolomtwi bo khimno nango wngnai. Kolomtwi khim, oro kolomtwi khim. Haima? Ekdom haima? 100%. Ekdom tak oro bwkha rwui no swrwng tongma na. Hwnkhe swrwngmani bisingtwi sikla sikli rokno nini kwcharmung tom tongnai. Sikla sikli rokno kwcharma muchungma khe tabuk to chini Tripura o erok jinis, hamya jinis kobulwi tongo, drug, besibak addicted borok. Yakarwi gym join khaidi. Nini successful mane nini body, health and fitness, nini sara jibon kaham khe chini sakba, chini deha sukle, thwino nwng nosto khai tam bangba. Thwinani lamao ta sak thani drug rok, kuchi rok nawi ta sak tong de, abo yakarwi oro se phai de. Oro phai de. Sanjit Debbarma. Ano khlai mankha na, Sanjit Debbarma ni. Borok bo sakmani message rwmani. Drug rok ta chadi, suchi rok ta yordi, tong hamya o ta tongdi. Sikla wngwi thangkha hwnkhe, rwngkujwk tong thangkhe, rwng swrwngmani bisingtwi no norok omo hai rok gym thangkha hwnkhe, nokni deha sastok ni bagwi kwchwngwi kaham wng thangnai. Deha rok skin rok abo se kwchwng next nai. Norok nukna, o yakni rok norok. Ta tini nwng tini no joto kisu deha problem khaio, ruk suk rok kwthao, oro wngkha running khaprwmani. Borok jekunu chaiti rok sujaknai, police rok bwrwi rok sujaknani, hai khe ba chwla police rok sujaknani, hwnkhe running rwnani hwnkhe oro khas khaprwng phachi de. Rut botok khaprwngna nangya. Rut botok. Tamo kwlai o it jagarok ta khumjagwi kha khumna nangya. Oro rally rok phaidi, norok haino bwsa thangkha, norok haino mankha easy. Norok chakri haino mankha, tabuk rally kaham hwnkhe, norokni rwngmari kaham no bori tongo hwnkhe, oro rally khai phaidi. Police TSR rok sujak di BSF rok. Hwnkhe chwng, hwnkhe paithago nini kwcharmung tamo tongnai lukurokno, sachidi. Lukurokno ang kok kwcharma muchungo. Nogo hai tongma sai naidi, chini borok tamnai. Rugi wng thangkhe simi se hospital thanglaio. Abo khe tamnai, nwng jaga ma phalnai, jaga rent ma rwnai, mungsa mungsa phalwi rugi ma nainai. So rugi wngna swkang nwng sak sakno kaisa healthy tongna chesta khaidi. Nini sorirno nwngno hamjakdi. Jate chwng tabuk simi kaham khe thangkhe oro bobishoto nwng mane khaiji bo manai, kwrak khe tong manai, joto kisu khai manani. Hwnkhe nwng jodi tabuk simi khaliya, direct kun bo khaliya nogo pok pok kwlai tongkha. Wngma bai wngya. Aphuru wngkha khe nwng rugi kwlai thangkha by chance. Aphuru khe hospital o kwlainai, bot ri mangnai, rang kochoknai teibo. So tabuk chwngno healthy, fit, kaham khe clean diet maintain khai chai tongdi. Hwnkhe nini o je o thaini address sawi nini contact number sawi lukurok. O thaini mung hwnkhe Salkahati Multi Complex, first floor. Hwnkhe ani contact number hwnkhe 7892238530. Kisa mung sawi. Ani mung hwnkhe Subham Debbarma. Hwnkhe norok khwnai mankha na, norok dati dati no norok kwrwngwi oro joining rwphaidi. Belai kheno gana kuk Salkahati Khumulwng thaio. Belai kheno tongthothok kuk. Oro khlaimani bisingo nogo kiphilna borok parogo, Khumulwng parogo berai phano naiwi thang mankha. Obo wngkha Tiprasarokni city jaga thai, kunu kirina kwrwi, kunu lachina kwrwi, tongthothok jaga, nijini borok mamang. Ni chinto sara khlai mano. Drug, susi yormarok, je tongmung tongmarok, obo yakar baidi joto sikla siklirok, oro phaidi, norok join khlai mano. Tinini mangpili omswk jora twi wngsi thung, Nogor News mangpili nai tongnairok, rangchakni takhuk tei bukhuk tong, hasteni joto lukurok, norok naiwi, contact number twi norok kwrwngwi, oro joining rwjak. Nai tongnairokno paithago khulumkha.